Dünya nefesini tuttu, İdlib'e kilitlendi. Rejim teröristleri bahane edip şehri ele geçirmek istiyor. Suriyeli muhalifler dünyaya İstanbul'dan seslendi. Katliam makinesini durdurun. Suriye halkı İdlib'den göçe zorlanıyor. 4 milyon insanın hayatı zalim katliam makinesi tehdidi altındadır. Suriye Muhalif ve Devrimci Güçler Ulusal Koalisyonu Hukuk Komitesi Başkanı Heysem El Mali basın toplantısı düzenledi. İdlib'i korumak üzere uluslararası topluma mesuliyetlerini yerine getirme çağrısında bulunarak, bölgede herhangi bir nedenle askeri operasyonun yapılmasının engellenmesini talep ediyoruz.